Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, bertemu lagi ya. Kemarin saya gak ngonten ya. Sibuk dengan dunia nyata. Sekarang kita ngonten mie ayam bakso, guys. Oke, langsung saja guys ya. Kita santap. Mantap. Saus. Jangan lupa ini guys, pakai sambal ya. Sambal ya, mantap. Sambal galoke. Mantap guys. Sana mantap, tambah lagi ya tuh, tinggal kita bubuk cabai nak, mantap lah, tambah lagi guys, mantap. Oke, kita let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, bakso guys. Ini paling nikmat ya pakai yuk gorengan kacang. Mantap loh. Nah guys dah dagingnya, wah gara dikit tuh mantap. Coba guys ya. Mantap guys dah. Bisa Indonesia akut mang. Nah, atau pakai sumpit, tong ditanya guys. Jujur ya pakai sumpit era pakai sumpit mah. Iya weh mau balik.
Guys, bisa kumpul sedikit cabai lah. Mantap apa tuh, mantap kan. Pedok pasang ya. Bang pisang. Dagingnya guys, dagingnya wah bener isi mang ayam itu kagok itu daging lagi. Pedok bisa apa setelan 2 porsi gitu. Mantap pun. Beak nah itu cengek nata bukan lagi. Alhamdulillah, amin. Mantap kan guys. Jangan lupa like, komen, share. Nanti kita mukbang lagi ya. Mantap kan mah. Jangan lupa di bio Facebook ada itu tuh, link YouTube. Jangan lupa mampir guys ya. Cukup sekian dari saya. Dikumur, dikunyah. Wassalamualaikum semuanya. Bye.